Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Addaka met gayamen ditoy waig. Inunnaannak nga immay naglaba, a. Nagpudot ngamin ti agibalaybay no nangatonton diay init. Sabagay, a. Wen gayam, dika kadi mauma iti biag ditoy away? Ania ti kayatmo a sawen? Dimon kayat ti agnaed ditoy awaytayo? Kayatko met ti agnaed idiay siudad. Makauma ditoy. Papanam koma ngay idiay siudad. Awan met kabagiam idiay. Apay ngay ti kaadalanta iti high school a ni Eva? Adda trabahona idiay siudad. Adda met ngamin kabsatna idiay nga adda trabahona. Masapul kadi nga adda kabagian tapno makatrabaho idiay siudad? Ay, narigat ti agyan idiay siudad. Masapul nga agabangka iti pagyanan. No awan trabahom, awan pagbayadmo iti abang ti kuarto a pagyanam. Apay a kasla problemadoka? Ania kadi ti parikutmo, anakko? Ay, naumaakon iti biag ditoy away. Kayatko ti mapan idiay siudad. Ay, nagrigat dayta nga arapaapmo. Babaika pay met ngarud. Inka ketdin igasanggasat ti masakbayam idiay. Innak agbirok iti trabahok, Nang. Nalaka aya ti agbirok iti trabaho nga awan met kaduam? Babaika, anakko. Amangan no adda madi a mapasamak kenka idiay. Ania koma ngay ti mapasamak kaniak, Nang? Uray sales girl, waitress, mabalin amin. Imbag ditoy away, ta sigurado a saanka a maisagmak. Naumaak ngaruden, Nang, bareng makasarakak iti naimbag a gasat idiay siudad. Ay, saanka koma nga agpasiudad, anak. Sa maysa, masapul nga adda kuartam no agpasiudadka. Magatang amin idiay. Awan ti madawat. Ita man pay a nakalagipka nga umay pumasiar ditoy balay, kaanakan. Adda parikutko, Uliteg. Dakayo laeng ti ammok a makatulong kaniak. Ania aya ti parikutmo? Ken ania ti maitulongko kenka, Basang? Pautangannak koma iti kuarta ta mapanak idiay siudad, Uncle. Ania ti kunam? Mapanka idiay siudad? Wen ngarud, Uncle. Innak agbirok iti trabahok idiay. Ay, narigat ti mapan idiay siudad, Basang. Nangruna no awan kaduam. Saan met a ti kaduak ti agbirok iti trabahok, Uncle. Siak a ti agbirok iti trabahok. Kasano no awan mabirokam a dagus, pagdagusam ngay? Adda sigud a kaadalak nga adda idiay, Uncle. Awagak no addaakon idiay siudad. Ibagak a makidagusak pay kadakuada. Nabayagakon a mangidatdaton iti ayatko. Ngem apay a dinak pay la sungbatan, Bea? Apay koma a sungbatanka? No makiasawaak kenka, agnanayonak a mannalon a kas kenka. Diak kayat ti mannalon. Saan met a dakes ti agtalon? Saan a dakes, ngem naumaakon iti biag ti mannalon. Saanmo a rumbeng a kaumaan ti agtalon. No awan ti mannalon, awan magatang a pagbiag dagiti tattao. Agawidka ketdin. Inka mangkita iti sabali a katakunaynaymo nga agtalon. Ay, sapay koma ta agbaliw dayta a pangngeddengmo. Ladingitak, ngem dinto pulos agbaliw. Diak kayaten ti lumutlot iti kapitakan. Oh, apay a kasta ti itsuraem a magmagna? Nalpay ta abagam, ken mabilbilang met ti uddangmo. Nasakit unay ti barukongko. Diak san maidanon idiay balaymi. Ha? Adda kadi sakitmo iti puso? Kayatmo ta kaduaenka idiay ospital? Awan sakitko. Ngem, nasaem unay gapu iti ayat. Ayat? Ha? Kunak la ketdin no ania ti napasamak kenka. Ha? Dika maawatan. Binastednak ti gayyemmo. Dina kano kayat ti mannalon a kas kaniak. Saan ngata a rinabaknaka laeng? Unay met ta saan a kayat ti mannalonan. Agtaltalon met ti pamiliada. Isu ngarud a nasaktanak unay. Diak ninamnama a kasdiay ti ibagana. Talaga kadi a mapanka idiay siudad, anakko? Awan makapagbaliw iti pangngeddengko, Nang. Ay, kanayonka ngarud nga umay pumasiar a. Wenno saan, umawagka a kanayon. Wen, Nang, bareng makasarakak idiay iti baknang a pakiasawaak. Dayta kadi ti kangrunaan a makagapu no apay a mapanka idiay siudad? Ibagata a kasta, Nanang. Ay na, madanaganak la ket ngarud kenka. Amangan no maisagmakka. Masapul nga aramatek ti kinapintas ken siribko tapno makabanniitak iti baknang, Nang. Naumaakon iti biag ditoy away. Saan koma met a kasta, anakko. Kaaduan a tarigagay a maala iti sinasaur ket mababtuog a dina oras. Depende iti tao nga agtarigagay, Nang. Naumaakon ditoy away nga awan kalsada ken kuriente. Sika met ti masabatko. Adda met dakkel a bagmo. Mapanam kadi? Mapanak idiay siudad. Innak agbirok iti nasaysayaat a gasat. Talaga kadi nga awan namnama ni Ivan kenka? Kakaasi nga agar-arem. Nataer met ketdi ni Ivan, ngem diak kayat ti makiasawa iti mannalon. Tagibassitem kadi ti mannalon, ket isu met ti trabaho ti pamiliam? Dayta ngarud ket, naumaakon a tumultulong idiay talon. Kayatko a padasen ti agbiag a saan a babaen iti panagtalon. Adu met ti bimmaknang gapu iti panagtalon. Ngem agtrabahoda latta iti pitak. Diakon kayat ti agtrabaho iti daga. Uray kasano kangato ti arapaapmo, masapul a saanmo a lipaten ti nagtaudam. Addaakon ditoy terminal ti bus. Agtugawak pay man ditoy, sakbay nga awagak ti gayyemko. Wow! Nagtaer ket dayta a lalaki a rummuar iti kotsena. Ni, nagtugaw a kasla maulaw. Ay, asitgak man. Sir, kasapulanyo kadi ti tulong? Dala ta maulawak. Diak maawatan ti rinak. Ipanka koma idiay ospital, ngem diak ammo nga imaneho ti luganyo. Kayatyo kadi ta mangayabak iti taksi? Tulongannak laengen nga agsubli iti kotsek. Adda awagak. Sige, sir. Kumpetkayo kaniak, ta tulongankayo nga agsubli iti kotse. Hello, sir. Nakaawagkayo met. Kalla ta naulawak itay. Mabalin kadi a kaduaandak a mapan iti doktor? Amangan ngamin no maulawak iti dalan nga agturong iti doktor. Ay, sapay nagsakit ti tianko, sir. Agsubli-subliak idiay banio. Kasta kadi? Wen ngarud, sir. Amangan no diak malapdan ket agsapulak iti banio. Ala, adda agas dita medicine cabinet. Agtumarkayo iti agasyo. Wen, sir. Pasensian no diak makaumay. Naka-loudspeaker ti cellphone-yo, sir. Isu a nangngegko ti saritaanyo. Kaasikayo met, ta nasakit ti tian ti inawaganyo. No di pay la umay, amangan no ania ti mapasamak kadakayo. Masdawak no apay a kastoy metten ti riknak. Ita laeng daytoy. Saan kadi a klinika diay adda iti asideg, sir? Kitaenyo kadi, oh. Kaluklukat a klinika dayta. Mabalinkayo a kaduaan idiay, sir. Asideg laeng met. Kumpetkayo kaniak. Mabiit laeng ngarud. Iserrak pay toy luganko. Pakikabilyo man toy bagko, sir. Alangan nga itugtugotko idiay klinika. Ha? Bagmo kadi dayta? Sige. Ikabilmo ngarud iti lugan. Ta mapanta iti klinik. Adda kaduayo, sir. Babai met. Isu ti nangtulong kaniak a napan iti doktor. Ken isu ti imbaonko a nangipalaboratory iti darak. Ket ania ti resulta ti laboratorio, sir? Nababa kano ti hemoglobinko. Isu a naulawak. Ay, imbag man ta adda nangkadua kadakayo, sir. Nairana nga addaak idiay terminal ti bus. Dimsagak iti kotsek. Adda koma kasinnarakko idiay terminal. Ngem naulawak metten. Adda ngamin manen diay ibagbagayo idi a maulawkayo, ngem saankayo met a napan iti doktor. Wen ngarud, kunak no gagangay laeng daydiay, ta napuyatanak idi. Ngem, apay metten, ta naulawak manen. Asinoka kadi? Ta apay nga addaka idiay terminal ti bus? Apay nga adda pay bagmo? Naggapuak idiay probinsia. Agbirokak koma iti trabahok ditoy, Nana. Ania koma a trabaho? Ubingka pay met, ket masiguradok nga awan pay nalpasmo a kurso. Awagak koma ti gayyemko. Maysa a sales girl. Isu koma ti pakidagusak. Ngem husto a nakitak ni Sir ket naulaw. Isu a tinulongak. Ay, imbagam kadi dayta kenkuana? Wen, Nana. Isu nga imbagana a kabayatan ti panagbirokko iti trabahok, mabalinko kano ti umay ditoy. Ay, kunak no babainaka itayen. Ah? Itakami laeng a nagkita, Nana. Dimo kadi kayat ti agbalin a katulong? Duakami idi ditoy, ngem pimmanaw diay kaduak ta nakiasawan. Hello, ma'am. Nakaawagkayo met. Awan kadi ni Kurt dita? Apay a dina sungbatan ti awagko? Amangan no in-silent-na ti cellphone-na, ma'am. Maul-ulaw ngamin. Naggapu iti doktor ngamin itay bigat. Apay a napan iti doktor? Agsakit kadi? Agulaw kano, ma'am. Simruman ngatan ti anemiana. Kasta kano ngarud, ma'am. Anemia kano. Natangken ngamin ti ulona. Ibagada a saan nga agpuyat. Agpuyat met laeng. Diak ammo a, ma'am, no malpas ti trabaho ket ummunegakon iti kuarto. Diak ammo no ania nga oras a matmaturog. Bantayam dayta a sir-mo. Bye. Wen, ma'am. Bye. Adda kadin trabaho diay anakmo idiay siudad? Di pay met immawag wenno nag-text. Naglukon. Nag-text koma met a, tapno ammotayo ti kasasaadna. Ay, wen ngarud. Ibitbitenko pay idiay tawa nga adda signalna diay cellphone-ko. No makitakto man ti kabsat diay sigud a kaadalanna, agdamagakto man. Sino kadi daydiay aya? Innak koma agdamag. Adda kenka no mapanka. Ni ngay Edna nga anak ni Tirsing. Inka man nga agpayso damagen no addan trabaho diay anakmo. Mapanak man ngarud. Diak makaidna a mangur-uray iti text-na. Nakaawagka met. Kumustaka ditan? Sika ketdi dita, a. Simro kano ti anemiam. Amangan no agpuypuyatka manen gapu iti babai. Ipuypuyatak ti kaawanmo. Agawidka ngaminen. Mailiwak unay kenka. Nagsao tay bolero. Kasla agpayso. Agpayso ti ibagbagak. Uray agpiangpiang ti langit ken daga, siksika laeng ti babai ti biagko. Dinak man bulaen, Kurt. Mabayag pay a malpas ti kontratak ditoy. Ay, ala, inton malpas ti kontratam, agawidka koma. Inka kadi agbirok iti trabahom a kunam, Bea? Wen koma, sir. Dimo kadi kayat nga adda kadua ni Nana Carla ditoy, sir? No kayatmo la ketdi ti agkatulong, apay ketdi a saan? Saanak nga agpilpili iti trabaho, sir. O di, mabalinmo ti agtrabaho ditoy no kayatmo. Agyamanak unay, sir. Ngem agurayka man. Kayatmo kadi ta idiayka laengen maysa nga apartmentko? Ha? Adda pay apartmentyo, sir? Saanmo nga ibagbaga ken ni Manang Carla. Masapul a dina maammuan daytoy. Dina kadi ammo ti apartmentyo, sir? Saan. Basta dimo ibagbaga kenkuana nga alaenka nga agyan iti maysa nga apartmentko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binasted ni Bea ni Ivan nga agdatdaton kenkuana, ta dina kano kayat ti makiasawa iti mannalon. Napan ngarud ni Bea idiay siudad, ta bareng agbaliw ti panagbiagna. Idi nakadanon daytoy idiay siudad, nakitana ni Kurt a kasla maulaw. Inasitganna tapno makasinningedna. Tinulonganna ngarud ni Kurt a napan iti doktor. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanmo nga ibagbaga ken ni Manang Carla. Masapul a dina maammuan daytoy. Dina kadi ammo ti apartmentyo, sir? Saan. Basta saanmo nga ibagbaga kenkuana nga alaenka nga agyan iti maysa nga apartmentko, ha? Kaanota kadi a mapan, sir? Ita met laeng. Apaman a makapan ni Manang Carla idiay tiendaan. Adayo kadi ditoy dayta nga apartment, sir? Saan met unay. Kumusta ti napanam, kabagis? Adda kadin trabaho ni Bea? Saan kano a napan idiay dagusna. Immawag kano ken ni Edna nga adda kano simmurotanna a pagtrabahuanna. Apay a dina impakaammo ti ayanna? Dayta ngarud ti pagsakitan ti nakemko. Kasla ket uleg a nanglipat iti nagluposanna. Bay-am, makalagipto siguro nga agawid. Dika agdanag. Saanko a maliklikan ti agdanag. No umuna ta babai met ngarud. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Amangan no naragsak idiay ayanna. Idinto ta agdandanagka ditoy. Saanmo la koman a pinautangan iti kuarta tapno awan pinagplitina a pimmanaw. Diak met ngarud ammo a kastoy gayam ti aramidenna, kabagis. Pasaray makitaka. Kanayon a nalidayka. Saan pay a narba ti lubong tapno agsanuongka. Narigat ti makalipat. Bulag sa met ti pana ni Cupido. Mamatika iti kunada a pana ni Cupido? Saanka a makalipat, ta saanmo a kayat a lipaten. Kasano koma a makalipatak? Ket nangibati iti ut-ot iti barukongko. Adda kenka ti agas dayta nga ut-ot. No lipatem, maawan dayta nga ut-ot. Apay koma nga ipilitmo ti bagim iti tao a madi kenka? Kasta ti maibagam a, ta saan a sika ti makarikna iti saem a marikriknak. Ngem ibagak met kenka a ti mabasted ken ayat, ti agas ket lipat. Ikagumaak man laengen ti manglipat. Kasta a, inton kuan, mabagtitka ket ngarud gapu iti kapapanunotmo. Ha? Kayatmo kadi ti mabagtit? Saan a, sika met. Kasano ngay a maobrak pay daytoy talonko no mabagtitak? Daytoy ti apartmentko nga ibagbagak. Agyanka ditoy, ket sika ti pagbalinek a reyna no mayatka la ketdi. Ania ti kayatmo a sawen, sir? Dinakon awagan iti sir. Agdennata ditoyen. Agdenna? Agtrabaho ti immayak ditoy siudad, ta awan kuartak. O di ikkanka iti kuartam iti binulan. Basta asikasuennak kas asawam. Asawa? Agdennata a kas agasawa? Dinak kadi kayat? Ikkanka met iti kuartam iti binulan. Agbiagka kas reyna. Agpanunotak pay. O sige, agpanunotka, ta agsubliakto. Ha? Panawannak ditoy nga agmaymaysa? Ay na, dinak koma panawan ditoy. O sige, mayatakon iti ibagbagam. Good. Ala, sublianka inton madamdama, ha? Adda pay biit papanak. Awan met ni Bea ditoyen, sir. Pimmanaw kadin? Nalabit a napan nagbirok iti trabahonan. Dina kadi kayat ti agkatulong ditoy, sir? Diak man ammo kenkuana. Adda papanak inton madamdama, a. Saanakon a mangan ditoy. Ay, kasta kadi, sir. Saanak ngaruden nga agluto iti pangmaleman. Adda kenka dayta. Adda ngamin sabali a negosiok. Kanayonakto nga awan ditoy. Sabali manen a negosio, sir? Adda sanga ti negosiok iti sabali a lugar. Ay, kasla kellaat ngamin dayta, sir. Ay, businessman kayo a talaga. Ita man pay, Ivan, nayaw-awankan sa met a naisar-ong ditoy balaymi. Wen sa ngarud. Diak man ammo no apay nga inturongnak ti sakak ditoy balayyo. Delikadon sa met daytan. Addan sa met makunkunanan. Wen sa ngarud. Ngamin, no addaak iti sibaymo, makalipatak, ta naragsakka a kasarsarita. Kano met, dagita ket a palabras, mayat. Mayat a talaga ti makisarsarita kenka. Maikkat ti bannog. Ania maikkat ti bannog? Apay, masahista? Nakarkaro pay nga masahista. Saan kadi a kunada a laughter is the best medicine? Ha? Daytan sa laeng ti husto nga imbagam. Ha? Nakatiambaak ngarud no kasta. Makaikkatka a talaga iti stress. Saan kadi a napinget nga agrayon ni Ivan ken ni Bea idi? Wen. Apay kadi? Nakitak ngamin a naragsakda ken ni Carmen nga agsarsarita iti bangsal da Carmen. Kasano ket awan met ditoy ni Bea? No taer, awan makuna ken ni Ivan. Ken nagaget pay a baro, saanto nga agbisin ti pamiliana. Kayatko met daydiay nga ubing. Ngem saan met a kayat ni Bea. Ania pay ti birokenna ken ni Ivan? Ay, dina ammo ti agpili. Ay, diak man ammo iti daydiay nga anakko. Kinaykayatna ket ti napan idiay siudad. Madlawko nga adda sadsado ti anakmo. Mapilpilitan a mangtulong kenka idiay talon. Hello, ma'am. Apay a saan a sungbatan ni Kurt ti telepono? Awan ni sir ditoy, ma'am. Adda kano sabali a businessna. Ania kadi a business? Babai kadi? Mabalin kadi met nga ibaga a business ti babai, ma'am? Amangan no rasonna laeng ti business nga ibagbagana. Am-ammokon ti asawak. Awan ammok iti dayta, ma'am. Awan met ngamin ti nakitak. Saanmo a kalkaluban ti madi nga aramid ni sir mo? Ay, saan met, ma'am. Dayta laeng a, no saanko nga ammo. Adda la ketdi madi nga ar-aramiden ni Kurt. Pagkunaanyo, ma'am? Awan ti imbagbagana a baro a businessna. Amangan no sabalin dayta. Ay, dayta ti diak ammo, ma'am. Isunto laengen ti katungtongmo. Agrubuatka, ta inta mangan iti restaurant. Kalpasanna, Inta aggatang kadagiti alikamem ditoy. Mabiit laeng ngarud ta innak agpelles. Kartengan ta urayenka. Awagak ti akinkukua iti paggatanganta kadagiti alikamen ditoy apartment. Nayunam dagiti sigud nga adda ditoy? Rumbeng laeng. Saan a kompleto ti alikamen ditoy apartment-ta. Nagmayaten ngay no nayunam pay. Agorderak iti appliances. Awan pay appliances ditoy. Idiay away, awan dagitoy. Awan kalsada, awan pay kuriente. Ay, boring a panagbiag. Mayat ti natumpongak ditoy. Inawagannaka kadin ti anakmo? Awan pay met ngarud. Sika koman a ti immawag kenkuana. Saan met ngarud nga agring ti cellphone-na. Amangan no nagsukat iti number. No napukawna ti sigud a SIM card-na, dina ngata malagip ti number-mo? Dayta ti saanko nga ammo. No siak a ket narigatko a lagipen ti number-na, ta nagadu met. Apay, di la ket mailiw kenkan, ta di met la sumangpeten nga umiliw. Ay, no ammok la koma ti ayanna. Saanko met ngamin nga ammo. Apay no ammom? Mapanka met idiay siudad. Ania pay ngay? Amangan no adda metten dakes a napasamak kenkuana. Mabalin kadi nga awisenka a mapan agpasiar? Agpasiar? Sadino? Uray idiay ili a, no isu ti kayatmo. Alangan met a mapanta agpasiar idiay talon. Adda kadi kuartam? Ilibrenak a, ta awan met kuartak. Isu ngarud nga awisenka, ta naglakoak iti inapitko a nateng ken irik. Ay, wen gayam. Nadamagko a nakatiambaka iti irik. Adu kano a kaban ti inlakom? Adda met. Ngem saan a dayta ti pagsaritaanta. Ti awisko ketdi, patgam kadi? Ay, wen a. Grasia daytan. Libre kunam man. Awan pay nangilibre kaniak a nagpasiar ket. Uray mannalonak laeng. Kanayonka nga ilibre. No la ket, ta kayatmo ti pailibre. Inta ngaruden a. Amangan no agbabawika pay. Ita, ta adda amin a namasapsapulmo ditoy apartment. Saanka a rumrummuar, ha? Agyanka laeng ditoy uneg. Pumanawka kadi manen? Papanam kadi? Adda negosiok. Saan a mabalin nga aggigianak latta ditoy. Apay no sumurotak met, tapno makasursuroak iti trabaho ti negosiante? Saanmo nga ammo daydiay. Dika pay nakadap-aw iti kolehio. Ah? Mabalin met ti makasuro, uray saan a nakapagkolehio. Ditoyka lattan. Saanmon nga arapaapen ti saanmo a kabaelan. Adda met amin a namasapsapulmo ditoy. Ay, sige, no dayta ti kayatmo. Agyanak ngarud ditoy apartment nga agmalmalem. Amangan no diak makasangpet ditoy inton malem. Adda nasken nga aramidek. Inta pay mangan iti restaurant, Carmen. Mabisinakon. Kalpasan kadi ti pannanganta ket agawidtan? Adda kadi pay kayatmo a pagpasiaran? Mapanta, no adda pay kayatmo. Nasursurtan sa met amin a mabalin a pagpasiaran. Agawidtan sa? No adda kayatmo a gatangen, gatangenta. Tapno adda pakalaglagipam iti damo a panagpasiarta. Tapno pakalaglagipan a kunam, gumatangta iti banag nga agpadata. Uray diay saan a nangina. Apag-isu, aglaklako iti accessories dayta adda dita a sideg. Gumatangta iti bracelet. O sige, sika ti makaammo. Uray saanak a managusar iti bracelet, agusarak itan. Adda amin a masapulko ditoy. Uray agbuyaak iti TV nga agmalmalem, naimas a taraon. Ngem agmaymaysaak met. Saannak a palubosan a rummuar ni Kurt. Ay, kasla adda madi. Makaboring la ket ngarud. Kaslaak baboy a matartaraken ditoy. Kasla kulongan toy ayanko. Ay na, agbaliw met laengen ti awaytayo. Umayda kano buldoseren ti kalsada ta masemento kanon. Ay na, nagmayaten no kasta. Addan makadanon ditoy aluglugan. Saantayonton a magmagna no agudongtayo. Dumanonton ti lugan ditoy, ngem saan pay a nagaw-awid ti anakko. Amangan no nakiasawan, isu a nakalipaten. Ngata? Dina man la umay iyam-ammo ti asawana. Atapko laeng met ketdi a. Amangan no saan a palubosan ti asawana nga agawid ditoy. Nalabit a kasta. Adda ngamin lallaki a dida palubosan ti asawada nga umiliw met iti nagtaudanda a lugar. Awan kadi met laeng ti pinastrekmo ditoy? Ha? Pinastrek? Asino koma ti pastrekak? Ania ngay ti ammok? Amangan no adda met inawagam nga immay ditoy apartment. Asino koma ti awagak ket awan met ti am-ammok ditoy siudad? Diak pay maawaganen ni nanangko, ta sabalin ti SIM card ko a ginatangmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Kurt ni Bea iti maysa nga apartment ket nagdennada. Iti sabali a bangir, naragsak da Carmen ken Ivan a nagpasiar idiay ili. Idiay met siudad, mangrugi a masikoran ni Bea gapu iti kanayonna a panagmaymaysa iti apartmentda. Idiay met away a dimmakkelanna, maragsakan da Nana Erlinda ta dumanonen ti kalsada ken kuriente iti lugarda. Kabayatanna, idi simmangpet ni Kurt idiay apartment, adda dinamagna ken ni Bea. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Pinastrek? Asino koma ti pastrekak? Ammok pay ngay. Amangan no adda met inawagam nga immay ditoy apartment. Asino koma ti awagak ket awan met ti am-ammok ditoy siudad? Diakto pay maawaganen ni nanangko, ta sabalin ti SIM card ko a ginatangmo. Apay pay la ngamin nga awagam ni nanangmo? Alangan met a paumayam ditoy. Agbalin ket a dua ti tarakenko a tao. Ania? Dimo kayat nga umay met pumasiar ni nanangko ditoy? Agpilika. Ni nanangmo wenno siak? Masapul a maysa laeng kadakami ti piliem. Masapul kadi pay nga agpiliak? Addaak la ngaruden iti sidongmo. Agbaliwen ti lugartayo. Addan kalsada. Ken dandanin masilawan. Nagmayaten no adda metten kurientetayo ditoy? Tapno mabibiit a maikabil dagiti poste, imbagak kadagiti kakaduak nga agtutubo a tumulongkami. Imbag man ta mayatda amin. Magagaranda met a maaddaan iti kuriente. Isu a nagboluntarioda a tumulong. Nasayaat met ngarud no kasta. Mabiit ti trabaho no adu ti agtitinnulong. Wen ngarud. Adu ti magagaran a maaddaan iti kuriente ditoy away. Malagipko gayam ni Bea. Masdaawto inton agawid, ta addan kalsada ken kuriente ditoy. Nakalipat siguron. Manipud pimmanaw, saanen a nagparparang. Kailiwmo kadi pay? Saanen. Sikan ti kailiwko a kanayon. Hello, ma'am. Sumangpetak iti mabiit, nana. Ngem saanmo nga ibagbaga ken ni Kurt. Kayatko a kellaaten. Ay, kasta kadi, ma'am. Saanko ngarud nga ibagbaga nga immawagkayo. Wen, adda ngamin gayyemko dita a nangyawag nga adda madi nga ar-aramiden ti asawak. Madi nga aramid? Ania ngay daydiay, ma'am? Saanmon nga ammoen. Yunay-unayko kenka a saanmo nga ibagbaga kenkuana ti isasangpetko iti mabiit. Namnamaenyo, ma'am. Saanko nga ibagbaga. Sungbatannak metten a, Carmen. Sika ti kayatko nga agbalin a silaw ti bangonak a pagtaengan. Tapno dimo met kuna, sungbatanka man laengen, ta amangan no agsanuongka manen. Ah? Agpayso? Agyamanak unay, Carmen. Pinaragsaknak la unay. Idi pay nga adda panagayatko kenka, ania, sabali la ngamin ti inaremmo. Agpayso tay kunam idi a maagasan ti saem ti puso babaen iti pananglipat. No dika pay la nakalipat agingga ita, amangan no nabagtitkan. Ha? Saanko a pagbagtitan daydiay a babai. Sika ita ti kapatgan iti pusok. Pudno kadi dayta nga ibagbagam? Wen. Ket tapno dika agduadua, isingasingko nga agkallaysatan. Adda amin a kasapulanta. Adda met baboyko. Ken adda urnongko. Kitaem man la dagiti paspasamak. Nagkallaysan da Ivan ken Carmen. Ay, saanda a nagkagasat iti anakko. Isu pay met koma ti kayatko a mamanugang. Ania ngarud ngay, saan met ngarud a mabalin a madiktaran ti anakmo a makiasawa iti dina met kayat. Kasano ngata met itan ni Bea? Nakalipat sa met a talaga. Saanka manen nga agladingit. Dika maawanan iti namnama, agawidto latta diay anakmo. Sangkaibagana idi a ti lugartayo kano ket last class, ta awan kalsada ken kuriente. Ngem ita, addan kalsada ken kuriente. Kaano ngata nga agsubli ti anakko? Panagkunak, nakiasawan diay anakmo idiay lugar a napananna. Dakkelen ti tianmo, baket. Masapul nga agyanka laeng ditoy balay. Diak met kayat ti adda laeng ditoy balay nga awan ar-aramidenna. Asideg met ti balayta iti kalsada. Agistorka laengen. Awan pay istor ditoy. Ket adda met pagpuonanta. Istor, kunam? Ne. Mayat sa met dayta a napanunotmo, a. Aglakoak iti istorta. Mangipaaramidakit iti extension toy balay. Tapno isu ti pagbalinenta nga istor. Sige, adda kenka dayta, lakay. Masapul nga isaganaanta ti masakbayan dayta sikogmo. Adda met gayamen istor ditoy ayantayo. Saantayon a mapan pay dita baba tapno gumatang. Wen, tata, dayta met ti napanunot ni Ivan. Ay, wen a, ta saanka pay a makapan iti talon. Ta nay, dakkel metten ta tianmo. Wen ngarud, tata. Nagdakkel ngamin ti tianko. Nagdagsen. Singin sa met ti agbalinto nga anakyo, basang. Adu ngarud ti mangibagbaga nga amangan kano no singin, tata. Ay, suerte kano no singin ti umuna nga anak. Aha? Agpayso ngata, tata? Suerte a, ta maminsan la a sikog, ngem duan a maladaga a dagus. Ah? Mammaminsan ti rigat. Nangngegko ti saritaanyo ken ni Tata Baldo itay. A suerte ti anak a singin? Ayunak ti imbagana a mammaminsan ti rigatmo. Ngem, dua nga ubbing. Wen met ketdi a, masapul met ti anus a mangasikaso iti dua nga ubbing. Narigat payen ubbingda. Ngem no dumakkelda, saanen. Agyamanta iti Apo ta inikkannata iti anak. Adda dita ti kayatna ti aganak, ngem saanda met a maparaburan. Agyamanak met kenka, ta inayatnak. Isu nga ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met unay, Ivan. Ket sapay la koma ta agnanayonta a naragsak. Ipanamnamak kenka a kanayonta a naragsak. Aramidek ti amin tapno saantayo nga agrigat kadagiti agbalin nga annakta. Ket aramidek met ti amin a mangtulong kenka. Mabalin kadi a dinak koma ikulong ditoy apartment, Kurt? Ania pay laeng ti sapulem? Adda aminen ditoy a kayatmo. Ginatangmo ti kayatko a kawes, ngem saanko met a maaramat dagiti kawes ta baludak ditoy. Nakarikreklamoka unay. No nakiasawaka iti marigrigat, awan dagitoy a nam-aymo. Ngem saanak a balud iti bukodko a pagtengen. Inka ket agidasaren, ta ni, mabisinakon. Saan a ti la kidkiddawem. No ania ti kayatko, isu ti masurot. Aguray ngarud, ta innak agidasar. Kartingam ta adda papanak. Kasapulandak iti negosiok. Sumarunokan, ta mabiit laeng met ti agidasar. Wen, umayakon. Agsursuroak nga agmaneho, ta ilaklako ti nasinged a gayyemko ti second hand a vanna. Kayatko a siak ti manggatang. Ha? Planom kadi ti gumatang iti van? Nanginan sa met. Saan unay a nangina ti panangilakona, ta mapan kano idiay abroad. Nalaka no siak ti manggatang. Adda ngamin nagkadkaduanmi, idi pay la ubbingkami. Sabagay, awan pay ti pampasahero a lugan ditoy. Sika ti kaunaan a maaddaan iti van. Wen a, ken tapno adda aramatenta a mapan idiay ospital no madanon ti panaganakmo. Ala, agannadka nga agsursuro nga agmaneho. Ipagpagapum kadagiti agbalin nga annakta. Wen, mangnamnamaka. Aramidek ti amin para iti nasaliwanwan a masakbayan ti pamiliata. Nasaliwanwanen ti biag da Ivan. Nagagetda ngamin nga agpadpada ken ni Carmen nga asawana. Ay, wen ngarud. Isuda laeng ti adda istor ken luganna ditoy lugartayo. Kitaem man la ti biag ania. Asino ti mangipagarup a kasdiay ti pagbanagan ti inwalin ti anakmo? Isu koma ti agsagsagrap iti kinadur-as ita ni Ivan. Sinayangna ti naimbag koma a gasatna gapu iti tarigagayna a makapan idiay siudad. Uray koma a no nasayaat met ti nagbanaganna idiay napananna. No dadduma ket, allukuyek ti bukodko a bagi a nasaysayaat ti nagbanaganna idiay siudad tapno saanak unay nga agdandanag. Baketen diay anakmo, ammonan ti ar-aramidenna. Saanna siguro met nga isagmak ti bagbagina. Malagipko man diay insangpetmo ditoy a ni Bea. Ayanna ngata itan, sir? Apay a damagem kaniak? Sigud kadi nga am-ammom daydiay a babai? Saan met ta dakayo ket ngarud ti nangisangpet. Saan kadi, sir? Insangpetko laeng ta tinulongannak idi. Ngem pimmanawen, saan kadi? Ay, sabagay, uray kaskasano, adda met utangyo a naimbag a nakem kenkuana, sir. Saan kadi? Diak ammo. Bassit la a banag daydiay. Pinadagusko met ditoy balay. Sabagay, damona a maisar-ong ditoy siudad. Isu nga awan ti husto a pakidagusanna. Isu a kasla nakabayadak metten iti utangko a naimbag a nakem kenkuana gapu iti panangpadagusko kenkuana idi ditoy balay. Sabagay met ketdi a, sir. Ngem diak man ammo no apay a nalagipko daydiay a Bea. Manang, ti trabahom ti intunarem. Saan a ti la pagtaktaktakam iti awan kaes-eskanna a banag. Awan kadi ti kaes-eskan ni Bea, sir? Diak ammo kenka. Ditaka man laengen. Adda pay nasken a papanak. Oh, kumustaka ditan, Chris? Kaanoka kadi nga agawid? Mabayag pay. Pudno kadi ti nadamagko nga adda kano manen pagluklukuam dita? Pagluklukuan nga Ania koma ti pagluklukuak a kunam? Dika nagindidiammo. Makadanon amin kaniak nga aramidmo dita. Amangan no duling ti dinutokam a mangsiput kaniak. Sabali siguro ti nakitana nga adda aramidna, ket imbagana a siak. No pudno amin nga indanonda, ibabawik dagiti negosio nga intalekko kenka. Umapal laeng ti nangidanon kenka iti dayta. Ibagam no asino dayta, ta pagikaruek. Dika kamkamali a mangloko kaniak. Pagbabawiamto no kaskasano. Ay, saan man a ti la pampanunotem. Adda kadi nadlawmo nga immay nagsiim ditoy balay? Wenno adda kadi nagdamdamag kenka? Immay nagsiim wenno nagdamdamag? Apay kadi, sir? Sungbatam ti damdamagek. Dinak pagdamagan. Ay, ania koma ti damagenna ngay, sir? Kasano koma nga ammok ti damagenna? Komporme a ti damagenna ti kayatko a sawen. Ay, matikawak kadakayo, sir. Nabartekka kadi, ta saanyo metten nga ammo ti ibagbagayo. Saanmon a nayonan ti pannakariribukko, danga? Danga kano? Ammo a no asino ti danga? Hoy, dika man dumanayamudom dita. Kayatmo ta pagawidenka? Pagawidennak kadi, sir. Ay, agyamanak a. Agawidak ngaruden. Nita. Hoy, agsublika ditoy. Imbagak aya nga agawidka? Hoy! Oh, apay a dika matagtagari? Sika, Bea. Ania koma ngay ti ibagak? Dimo nayonan ti pannakariribukko, a. Adda parikutko. Ania ngata ti aramidak tapno makaruarak ditoy? Agpammarangak ngata nga agsakit ti tianko tapno ipannak iti doktor. Ania ngata? Iti kasta, makapanawakon ditoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Ivan ken ni Carmen. Sinungbatan ti balasang ket nagkallaysa dagiti dua. Gapu iti kinagagetda nga agpadpada, naaddaanda iti store, ken nakagatangda payen iti luganda. Naragsak dagitoy idinto ta saan a naragsak ni Bea iti sidong ni Kurt. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dimon nayonan ti pannakariribukko. Adda parikutko. Ania ngata ti aramidek tapno makaruarak ditoy? Agpammarangak ngata nga agsakit ti tianko tapno ipannak iti doktor. Ania ngata? Iti kasta, makapanawakon ditoy. Oh, ania pay laeng ti ar-aramidem? Inkan agidasar ta mabisinakon. Nagsakit ti tianko. Oh. Amangan no ania met ti kinkinnanmo. Wenno saan? Pinaglalaokmo ti kinnanmo. Ti laeng met adda iti ref ti kinnanko. Ipannak iti doktor. Ania? Doktor a dagus? Amangan no bassit la dayta. No saan pay nga agimbag, agingga inton madamdama. Awagak ti doktor nga am-ammok, ta umay ditoy. Peste! Dinak met latta paruaren ti mokong. Hello, ma'am. Adda kadi ibilinyo? Nana, adda kadi ni sir mo dita? Awan pay, ma'am. Imbagana met itay aldaw a sumangpet ditoy. Kayatmo a sawen? Adda aldaw a saan a sumangsangpet dita? Kua, ma'am. Dayta. Maawatakon. Dandani dika makasao, ta pudno ti naidanon kaniak. Ania kadi ti naidanon kadakayo, ma'am? Saan a kanayon a sumangsangpet dita, ta adda sabali a pagaw-awidanna. Pagaw-awidanna ngay ngata, ma'am? Ania ngay ti ammok? Dimo kadi ammo? Awan met ti ammok, ma'am. Nana, obserbaram ni sirmo. Bye. Wen, ma'am. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo? Addakayo dita, sir? Apag-isu nga agbabayka idi sumangpetak? Ay, wrong number laeng, sir. Isu nga ineddepko. Amangan no adda met sabali nga aw-awagam? Ay, saan met, sir. Sungbatak laeng met no adda umawag. Ala, saankan a sumungbat. Inka ketdin iti trabahom. Saan a dayta cellphone-mo ti intunarem. Nalpasko aminen a trabahok, sir. Inka wasingan ti kotsek. Magagaranak iti panaganakmo, baket. Singin ti resulta ti ultrasound. Husto ti atap ti kaaduan a singin kano, ta nagdakkel ti tianko. Uray no kasta, saanmo nga ibagbaga a singin ti resulta ti ultrasound-mo. Ta apay met, lakay? Tapno sorpresa met a. O sige, no isu ti kayatmo, di isu. Mahiligka talaga ti sorpresa. Bay-am ida nga aguray no rummuar ti anakta. Sabagay, ngem adu latta kadakuada ti agatap a singinda kano. Ad-adda ket ngarud a magagaranak a makakita iti singin nga anakta. Lakuannak man iti mantika ken buggoong, Basang. Ay, dakayo met gayam, nana. Ay, madamagko man. Saan kadi pay a nagaw-awid ni Bea? Ay, diak man ammo, balasangko. Saanko pay nga ammo ti ayanna. Ania? Saanyo nga ammo ti ayanna, kunayo, nana? Ay, dayta ti pudno, balasangko. Saankayo kadi nga agin-innawag, nana? Ay, saan, balasangko. Saanko a makontak ti number-na. Adda la ketdi Facebook account-na, nana. Idiayyo a kontaken. Ken no di ket ipad laeng met ti cellphone-ko, Basang. Saanko nga ammo ti agcellphone iti touchscreen a kunada. Padasekto man nga biroken ti Facebook account-na a baro, nana. Apayen, Basang? Nakaruppangetka met a nangappot dita tianmo. Kellaat a nagsakit ti tianko, nana. Ayan kadi ni lakaymo ta innak ayaban? Agyamanak laengen, nana. Ngem awagak laengen ni Ivan. Napansa idiay talon. Hello, baket? Apay nga immawagka? Adda kadi parikut dita? Nasakit ti tianko. Umayka koman. Ha? Nasakit ti tianmo, kunam? Sige, umayakon. Sige, ta ni nagsakit a talagan. Wen, umayakon. Dika agdanag. Sige, ta irikepkon ti store. Bye. O sige, bye. Nagsakiten ti tian ni Carmen. Innak koma ayaban ni Ivan nga asawana, ngem kuna ni Carmen nga awaganna kano laengen. Mamatiak a singin ti anakda, ta nagdakkel ti tianna. Uray siak ngarud. Kasta met ti atapko. Singin. Saan a parikut ti pangilugananna, ta adda met bukodda a lugan. Ay, wen a. Nalaingda a nangisagana iti masapsapulda. Nasayaatto ti masakbayanda ta adda makuna a pagsapulanda. Dimmur-as a talagan ni Ivan. Ayan ngata metten ti anakko? Di met la sumangpeten. Malagipmo manen ti anakmo. Ngem ti saludsod, malaglagipnaka ngata met? Ay, makapadismaya met no maminsan. Ngem ania ngay ngarud, awan maaramidak. No makalagipak, agaawid koma. Ay, agmaymaysaak manen ditoy apartment. Nagkamaliak sa. Nabaknang nga agpayso ni Kurt. Ngem saanak a naragsak a nakakulong. Kasla billit a nakatangkal. Bastante man ti kanenna a naikabil iti tangkalna, dina maipayakpak dagiti payakna. Mayarigak iti billit a nakatangkal a taraken ti mangpakpakan. Makaruarak pay ngata ditoy a tangkal. Mabalin la koma, sumurotak met idiay delivery room. Saan kano a mabalin, kuna ti nurse. Agyanka laeng ditoy ruar. Urayennak ditoy. Sige ngarud, baket. Iserrekdakan idiay delivery room. Addaak laeng ditoy. Sapay koma, ta saanak unay a marigatan. Nagsakit met gayam ti aganak. Anusam, baket. Ammok a kabaelam dayta. Sika pay a natured? Sige, umunegkami ngaruden iti delivery room. Kunam idi nga ikkannak iti kuarta, ngem dinak met ik-ikkan, Kurt. An-anuam koma ti kuarta? Gatgatgatangek met amin a masapsapulmo ditoy apartment. Kastoy kadi lattan, Kurt? Panawan ken sangpetannak ditoy? Amangan no sumurotka iti sabali a lalaki no makaruarka. Apay koma a sumurotak? Addaka met a lalaki iti biagko. Idi ngamin imbagak nga agdennata, ket nagmayatka a dagus idi imbagak nga ikkanka iti kuarta. Kunak no napudnoka iti imbagam, ngem saan gayam. Inallilawnak. No nasiribka, nasirsiribak. Ammok a kinabaknang laeng ti sapsapulem. Ngem malasmo, ta siak ti nasarakam. Ania? Apay a kasta ti adda dita panunotmo? Agsipud ta kasta met ti kapanunotak idi, inaramatko laeng ti utekko. Ay, dika maawatan. Ania ti kayatmo a sawen? Bay-am a ti pasamak ken gundaway ti mangiparangarang kenka. Agyamanak iti Apo, ta agpapadakayo a nakaradkad nga agiina. Napakapsutanak laeng, ta nagdadakkelda a dua. Panay lallaki. Medyo narigatanak. Inton sumaruno, singin met a babbai. Dika man. Nagrigat ti aganak, ania. Kaan-anakko pay laeng, singin manen ti ibagbagam. Kunkunak laeng met a, baket. Ala, aginanakan, tapno daraska pumigsa. Ania ti kayatmo a kanen, ta isu ti gatangek? Uray ania ditan, basta diay adda sabawna. Ala ngarud, aginanakan, ta innak gumatang. Mabiitak laeng. Napudot ti kayatko a sabaw, a. Wen, matungpal, baket. Ipalutok tapno napudot a makadanon ditoy. Addakayon, ma'am. Apay a diyo imbagbaga? Agsipud ta adda kayatko a duktalan. Ania nga oras nga agawid ni Kurt, nana? Ay, diak ammo, ma'am. Ngem amangan no saan a sumangpet ita nga aldaw, ta dina imbaga a sumangpet, ma'am. Ammom kadi no sadino ti pagaw-awidanna no saan a sumangpet? Saan a, ta diak met dinamdamag, ma'am. Nabayag kadin a kasta ti aramidna? Nabayag met bassiten a, ma'am. Ti awanan bain a lalaki. Impiarko kenkuana ti negosiok. Ngem us-usarenna nga agbabai. Ha! Saan a mabalin kaniak. Hello, gayyem. Mangibaonka man iti mangsiput ken ni Kurt? No sadino ti pagawidanna inton madamdama? Wen ngarud, gayyem. Agpayso ti indanonmo kaniak a manmano kano a sumangpet ditoy balay. Sige, gayyem. Saankayo pay nga agpadlaw. No mapaneknekak nga adda sabali a kadendennana, idarumko ida. Okay, friend. Bye! Ania diay nangngegko, ma'am? Adda sabali a kadendenna ni sir? Dayta ti pudno, nana. Impierko ti negosio kenkuana. Ita, siak ti lukuenna, babaen iti pannakidennana iti sabali a babai. Isu ngata a manmano nga agawid. Kasta ti naidanon kaniak. Uray addaak iti adayo, adda pannakamatak ditoy. Ay, kitaem latta nga agpayso ti maaramidan ti kuarta. Uray adayokayo. No adda tangdananyo a mangsiput iti tao, maammoanyo latta ti aramid ti pinanawanyo. Saanko met nga ipalubos a lukuennak ni Kurt. No asino man ti babaina, ramananna ti pait ti pungtotko. Ania kadi ti aramidenyo, ma'am? Ag-date-da idiay pagbaludan. Ania ti resulta ti panangtiktikda ken ni sir, ma'am? Natuntonda ti apartment a nagawidanna. Natiliw kadin, ma'am? Asino ti babaina? Idarumko dagiti awanan bain. Isu met la gayam a manmanon nga agawid ditoy, ma'am. Ti pagsakitan ti nakemko, kuartak ti ar-aramatenna. Ta awan met inkamangna kaniak. Kukuak ti negosiomi. Ay, kasta kadi, ma'am. Kunak a no kukua ni sir ti imanmaneharna. Empleadok idi ni Kurt. Idi nagasawakami, husto met nga immayka a nag-apply kadakami kas babaonen. Kasta gayam, ma'am. Diak impagarup a dakayo gayam ti akinnegosio kadagiti imatmatonanna. Gapu iti panagayatko kenkuana, impaayko amin a panagtalek. Ngem kastoy ti isupapakna kaniak? Addakayo met gayamen, barok. Kumusta ngay ti asawam? Tata. Pudno ti atapyo a singin ti annakmi. Ah? Dua a lallaki. Kunakon ket, suerteyo ti singin nga annakyo, barok. Agyamanak iti imbagayo, Tata. Nakaragragsakak ita. Talaga a kasta ti marikna ti agdadamo nga ama. Maayatanak nga agpasada, ta adda dua a mangnamnama kaniak, Tata. Ay, nagasat ti pamiliam, ta nagagetka a padre de pamilia, barok. Ania kadi dagita awitmo? Groceries, ken maikarga iti ref a pangkusina. Mabalin kadi a rummuarta met? Nabayagen a diak rimrimmuar. Diak pay masango ita. Rummuartanto, inton addan panawenko a rummuar. Ay, apay a kunam nga awan panawenmo? Adu ti as-asikasuek iti negosio. Asikasuem dagiti insangpetko. Siak ti mangkita no asino ti nagtoktok. Pulis? Sabalin sa met a ruangan ti tinuktokyo, dakayo a pulis. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinanggep ni Bea ti aglibas, ngem napaay daytoy. Kabayatanna, adda nangidanon ken ni Chris nga adda paglulukuan ni Kurt nga asawana. Iti sabali a bangir, singin ti anak ni Carmen, ket naragsak la unay ni Ivan. Iti met siudad, simmangpet ni Chris manipud abroad. Binilinna ti gayyemna a pulis. Pinatiktikanda no sadino ti pagaw-awidan ni Kurt. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asikasuem dagiti insangpetko, ta siak ti mapan mangkita no asino ti nagtuktok. Pulis? Sabalin sa met a ruangan ti tinuktokyo, dakayo a pulis. Sumurotkayo a sitatalugod iti babai a ka-live-in-mo. No dimo kayat a dakdakes ti mapasamak kadakayo. Ha? Asino koma ti nagreklamo kontra kaniak? Ti asawam, ni Ma'am Chris. Sige, kakadua. Pusasanyo ida. Saan. Didakami pusasan. Kasano koma a ni Chris ti nagreklamo, ket awan met ditoy? Ti kunam, ammonan ti kaadda ti babai a ka-live-in-mo. Manon nga aldaw a sipsiputandakayo. Ania daytoy, Kurt? Adda asawam? Kunak man no awan asawam. Imposible ti imbaga ti sinalbag a pulis. Adda idiay abroad ti asawak. Diak ninamnama nga inaramatnak laeng. Adda gayam asawam. Apay a dimo imbagbaga? Dika met nagdamdamag. Ania ita daytoyen? Inkulongnak iti apartment. Ita, iti kulongan ti kriminal ti pakaikulongak. Pudno ngata nga adda ditoy Pilipinas ni Chris. Ania koma nga iti ammok kadagita? Diak la koman pimmampanaw idiay awaymi. Uray simple ti biagko idiay. Ta nawayaak a kasla billit a saan a nakatangkal. Nawaya a mangipayakpak iti payakna. Nay, apay a kasta ti langam? Kaska la nauraman. Ay, diak man ammo. Kellaat a nalagipko ni Bea. Ay, simro manen ti iliwmo iti anakmo, a dinaka man la malagip. Kastoy sa ti ina. Uray malipatannaka ti anak, saan latta a makalipat ti ina. Dika mababalaw no kasta man ti riknam. Mapabasolnak kadi no kastoy ti mariknak? Saan. Agmasianak kenka. No saanmo la koma nga anak ni Bea, ibalakadko a lipatemon. Total, nalipatannaka metten. Hello. Adda kadi madamag, sir? Addan iti presinto dagiti dua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak dita inton madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawak ken ti babaina. Wen, ma'am. Addadan a dua iti selda ditoy presinto ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtakyo a nangsapul kadakuada, sir. Sinurotmi iti nalimed ti asawayo, ma'am. Nagmarket pay, sakbay a nagturong iti apartment nga ab-abanganna. Imbag ta dina inyawid ditoy balayko ti babaina. Sige, ma'am. Dayta laeng ti ibagak. Bye. Agyamanak unay, sir. Bye. Addan iti presinto ni sir ken ti babaina, ma'am. Kasta ti inyawag ti pulis. Kaduana ti babaina idiay. Asino ngata ti babaina, ma'am? No kayatmo, kuyogennak ta mapanta idiay presinto. Makitamto met ti babai ni Kurt. Isurotnak idiay presinto, ma'am. Dimo kadi kayat ti sumurot kaniak, nana? Ay, ikayatko a, ma'am, ta diak pay nakadanon iti presinto ti pulis. Agrubbuatka ngaruden ta mapantan. Kuna ti pulis nga umay kano ti asawam inton madamdama. Ibagata nga awan relasionta, tapno saanta a mabalud. Masiguradok a dida patien ta nagnaedda a dua iti maymaysa nga apartment. Medyo naunday a panawen. Di ibagata a katulongka laeng idiay. Daytoy ti naalak iti tarigagayko nga agnam-ay. Nagkasangen. Hoy. Agnamnam-ayak iti sidong ti nabanniitak. Ngem malas. Isu met la gayam a kasdiay ti imbagam kaniak. Ta uray sika, ket isu ti aramidmo. Inatapmo nga immayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasionta tapno saanta a mabalud. Patienda ngata, ket awanka idi simmangpet ti asawam. Adda balayyo, ngem sabali ti pagaw-awidam. O ania, mayat kadi ti ag-date dita uneg ti selda? Dakayo a mangliliput? Honey, pakawanennak. Sika pay laeng ti ay-ayatek. Inaramatko laeng daytoy a babai, ta awanka met ngamin. Bea, sika ti babai ni Sir? Ay, kuanana, diay imbagana nga agkatulongak iti maysa nga apartment. Apay a nakidennaka? Kua ngamin, inkulongnak, dinak pinalubosan a rummuar. Ania? Dayta ti pudno, nana. Patiendak koma. Idulinmo ti napasadaak, baket. Imbag la nga usaranto dagiti singin nga annakta. Imbag la ketdin, ta nasisingpet dagiti annakta. Didak unay parigaten a mangawir kadakuada. Agpadata ngamin a nasingpet. Immala kadata ti annakta. Nasingpetka kadi met? Ha? Kinayatnak kadi no saanak a nasingpet? Alaman? Sabagay, nasingpetka met a talaga. Ngem no saanka a nasingpet, amangan no saanta a nagkatuloyan. Saanen a maibabawi ta agin-innayatta. Sa maysa, dagiti ubbing ti talgedta, isuda ti bunga ti ayan-ayatta. Ad-adda itan nga aggagetak para kadakayo amin. Ay-ayatenka ken dagiti annakta. Kastaak met, lakay. Ay-ayatenkayo kadagiti ubbing. Ket ikarik nga agnanayon daytoy a ragsaktayo, baket. Agpayso kadi ti imbaga ti babaim ken ni Nana Carla, Kurt? Ah? Saan. Agul-ulbod dayta a babai. Katulongko laeng dayta. Ayupka a lalaki. Kitaek man no asino kadata ti patienna. Ania kadi ti kayatmo nga ibaga, babai a kerida? Katulong nga agpayso ti imbagana kaniak, ma'am. Kunana nga adda trabahok iti apartment, ngem intangkalnak a kasla billit. Ania ti kayatmo a sawen? Nagbalinak a balud iti apartmentna, ma'am. Kayatko ti pumanaw, ngem no mapan agtrabaho, ilakna ti apartment, diak makaruar. Naaramidmo dayta iti maysa a babai? Pudno dayta, ma'am. Inosenteak. Pagawidennak koman idiay away a naggapuak. Ni Sir laeng ti paikulongyo ta manangallilaw. Nana Carla, kayatko nga agpalawagka. Ania kadi ti ipalawagko, ma'am? Apay nga am-ammom daydiay a Bea? Adda idi ti aldaw a naulaw ni Sir idiay terminal ti bus. Nairana kano nga adda idiay ni Bea. Isu ti nangtulong ken ni Sir a napan iti doktor. Saan ngata a rasonda laeng dayta? Gapu ta awan pakidagusan ni Bea, ta damona kano ti umay ditoy siudad, nakidagus pay laeng idiay balayyo. Talaga kadi nga agdadamo ditoy siudad daydiay a babai? Wen siguro a, ma'am, ta adda pay bagahena. Awaganna koma ti gayyemna nga adda ditoy siudad. Ngem nakitana ni Sir a naulaw, isu a tinulonganna. No kasta, pudno ti sasawen daydiay a Bea? Inkulong kano ni Kurt? Dayta ti saanko nga ammo, ma'am. Sige, subliak ida. Awananka iti bain, Kurt. Gapu ta awanak, nangalaka iti kasukatko. Nalipatam kadi a dayta naganmo a Kurt ti inkamangmo laeng kaniak? Dinak koma met paibalud, honey. Pakawanennak koma. Pangaasiyo, ma'am. Isanudyo koma ti darumyo kontra kaniak. Ta nagsagabaak met iti sidong ti asawayo. Dinak met inarem. Ngem nakidennaka iti asawak. Saanko nga ammo nga adda asawa ni sir. Saanko met nga inayat ti asawayo, ma'am. Inkulongna. Kasano itan, Kurt? No idarumnaka daytoy a babai, gapu iti panangikulongmo kenkuana, ad-adun ti kasom. Ha? Saanak nga agdarum, ma'am. Umanayon nga isanudyo ti kaso, ta agawidak idiay lugarmi. Saanakon nga umay pay ditoy siudad. Pangngaasiyo, ma'am. Maasianak met ken ni Bea, ma'am. Dammon a ti umay ditoy siudad, ngem kasdiay ti nagbanaganna. No maminsan, madi ti basta pumanaw iti pagtaengan no saanka a sigurado iti papanam. Awan met laeng kas iti pagtaengan a pagnaedan. Sabagay, kunana ngamin kaniak nga immay kano ditoy, ta agbirok iti trabahona, ta nauma idiay away. Kasta kadi. Kaasi met ngarud no kasta. No la ket inkarina nga agawid idiay lugarda, pagawidenyon, ma'am, kaasi met. Nakitak met ketdi ti napudno nga idadawatna iti pammakawan. Siakon ti dumawat iti pammakawan, ta nakaduak met ditoy iti apagbiit. Ket nasingpet met, ma'am. Gumatangak man iti asukar, balasangko. Mabiit laeng, nana. Ay na. Nagmayat ket ti garakgak dagiti annakmon dita uneg, balasangko. Ah? Wen, nana. Bassit laeng a ray-aw kadakuada, aggarakgakdan. Addada a dua iti uneg ti cribda. Adda siguro ni lakayko iti ayanda. Ni gayam amada ti mangrayray-aw kadakuada. Isu a naggagarakgakda. Ah, wen, nana. Basta sumangpet a napan nagpasada dagiti dua ti sanguenna. Kasla saan a nabannog. Pakakitaan a nasingpet kadakayo a pamiliana. Wen, nana, saanko a pagbabawyan ti pannakiasawak kenkuana. Nadungngo kadakami nga agiina. Ay, nagmayaten a kitaen. No ti lalaki ket ti annakna ti ammona a kitaen no kasdiay a sumangpet. Kasano ita daytoyen? No dinak pakawanen ti asawam, diak la ketdi kayat ti makulong. Sika koma laeng ti makulong. Apay a kella ta simmangpet a dina imbagbaga? Amangan no adda nakaidanon kenkuana, isu a nagawid a dina imbagbaga kenka. Nalabit a kasta. Asino ngata ti awanan bain nga umapal? Saan ngata a ni Carla? Apay, ammona kadi nga inkulongnak idiay apartment? Kasano koma nga isu ti nangidanon iti asawam? Asino ngata ti nangidanon? Dina met nga agpayso ammo. Amangan no adda gayyem ti asawam a nangidanon kenkuana. Inyawagda ti kayatko a sawen. Ay na, nakaay-ayat dagiti singin nga annak da Carmen. Umapalka kadi? Ay, saan met. Masayanganak laeng. No koma saan a binasted ti anakko ni Ivan, isu koma ita ti agnumnumar iti kinasingpet ken kinagaget ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat. Wen ngata, no apay met nga imbaga ti anakko a nauman iti biag ditoy away, binastedna gapu iti kinamannalonna. Nauman a, ngamin, adda sadsadutna. Wen ngarud. Ay, kasano met ngata itan diay anakko? Tapno dimo met kuna, padasenta ti mapan idiay siudad. Agpaspasarakta wenno agreportta kadagiti pulis ta birokenda ti anakmo. Agpayso, kaduaannak a mapan idiay siudad. Wen, ngem agurnongta pay a. Narigat ti mapan idiay siudad a kurang ti kuartata. Pudno kadi ti imbagam nga agawidka idiay awayyo no ibabawik ti darum? Promise, ma'am. Diakon kayat ditoy siudad. Ita laeng nga immayak ngem naisagmakak. Saanak met ketdi a dakes la unay tapno ipabaludka ta inosenteka. Agyamanak no maawatanyo ti napasamak kaniak, ma'am. Nasingpetkayo gayam. Ngem apay a linukonakayo pay ti asawayo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Ivan ken ni Carmen. Sinungbatan ti balasang ket nagkallaysa dagiti dua. Gapu iti kinagagetda nga agpadpada, naaddaanda iti store ken nakagatangda payen iti luganda. Naragsak dagitoy idinto ta saan a naragsak ni Bea iti sidong ni Kurt. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dimon nayonan ti pannakariribukko. Adda parikutko. Ania ngata ti aramidek tapno makaruarak ditoy? Agpammarangak ngata nga agsakit ti tianko tapno ipannak iti doktor? Ania ngata? Iti kasta, makapanawakon ditoy. Oh, ania pay laeng ti ar-aramidem? Inkan agidasar ta mabisinakon. Nagsakit ti tianko. Oh. Amangan no ania met ti kinkinnanmo. Wenno saan, pinaglalaokmo ti kinnanmo. Ti laeng met adda iti ref ti kinnanko. Ipannak iti doktor. Ania? Doktor a dagus? Amangan no bassit la dayta. No saan pay nga agimbag, agingga inton madamdama. Awagak ti doktor nga am-ammok, ta umay ditoy. Peste! Dinak met latta paruaren ti mokong. Hello, ma'am. Adda kadi ibilinyo? Nana, adda kadi ni sir-mo dita? Awan pay, ma'am. Imbagana met itay aldaw a sumangpet ditoy. Kayatmo a sawen? Adda aldaw a saan a sumangsangpet dita? Kua, ma'am. Dayta, Maawatakon. Dandani dika makasao, ta pudno ti naidanon kaniak. Ania kadi ti naidanon kadakayo, ma'am? Saan a kanayon a sumangsangpet dita, ta adda sabali a pagaw-awidanna. Pagaw-awidanna ngay ngata, ma'am? Ania ngay ti ammok? Dimo kadi ammo? Awan met ti ammok, ma'am. Nana, obserbaram ni sir-mo. Bye. Wen, ma'am. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo? Adda kayo dita, sir? Apag-isu nga agbabayka idi sumangpetak. Ay, wrong number laeng, sir. Isu nga ineddepko. Amangan no adda met sabali nga aw-awagam? Ay, saan met, sir. Sungbatak laeng met no adda umawag. Ala, saankan a sumungbat. Inka ketdin iti trabahom. Saan a dayta cellphone-mo ti intunarem. Nalpasko aminen a trabahok, sir. Inka washingan ti kotsek. Magagaranak iti panaganakmo, baket. Singin ti resulta ti ultrasound. Husto ti atap ti kaaduan a singin kano, ta nagdakkel ti tianko. Uray no kasta, saanmo nga ibagbaga a singin ti resulta ti ultrasound-mo. Ta apay met lakay? Tapno sorpresa met a. O sige, no isu ti kayatmo, di isu. Mahiligka talaga ti sorpresa. Bay-am ida nga aguray no rummuar ti anakta. Sabagay, ngem adu latta kadakuada ti agatap a singenda kano. Ad-adda ket ngarud a magagaranak a makakita iti singin nga anakta. Lakuannak man iti mantika ken buggoong, Basang. Ay, dakayo met gayam, Nana. Ay, madamagko man. Saan kadi pay a nagaw-awid ni Bea? Ay, diak man ammo, balasangko. Saanko pay nga ammo ti ayanna. Ania? Saanyo nga ammo ti ayanna, kunayo, Nana? Ay, dayta ti pudno, balasangko. Saankayo kadi nga agin-innawag, Nana? Ay, saan, balasangko. Saanko a makontak ti numberna. Adda la ketdi Facebook account na, Nana. Idiayyo a kontaken. Ken no di kipad laeng met ti cellphone ko, Basang. Saanko nga ammo ti agcellphone iti touchscreen a kunada. Padasekto man nga biroken ti Facebook account na a baro, Nana. Apayen, Basang? Nakaruppangetka met a nangappot dita tianmo. Kellaat a nagsakit ti tianko, Nana. Ayan kadi ni lakaymo ta innak ayaban? Agyamanak laengen, Nana. Ngem awagak laengen ni Ivan. Napansa idiay talon. Hello, baket? Apay nga immawagka? Adda kadi parikut dita? Nasakit ti tianko. Umayka koman. Ha? Nasakit ti tianmo, kunam? Sige, umayakon. Sige, ta ni nagsakit a talagaan. Wen, umayakon. Dika agdanag. Sige, ta irikepkon ti store. Bye. O sige, bye. Nagsakiten ti tian ni Carmen. Innak koma ayaban ni Ivan nga asawana, ngem kuna ni Carmen nga awaganna kano laengen. Mamatiak a singin ti anakda, ta nagdakkel ti tianna. Uray siak ngarud. Kasta met ti atapko. Singin. Saan a parikut ti pangilugananna, ta adda met bukodda a lugan. Ay, wen a. Nalaingda a nangisagana iti masapsapulda. Nasayaatto ti masakbayanda, ta adda makuna a pagsapulanda. Dimmur-as a talagan ni Ivan. Ayan ngata metten ti anakko? Di met la sumangpeten. Malagipmo manen ti anakmo. Ngem ti saludsod, malaglagipnaka ngata met? Ay, makapadismaya met no maminsan. Ngem ania ngay ngarud, awan maaramidak. No makalagipak, agaawid koma. Ay, agmaymaysaak manen ditoy apartment. Nagkamaliak sa. Nabaknang nga agpayso ni Kurt. Ngem saanak a naragsak a nakakulong. Kasla billit a nakatangkal. Bastante man ti kanenna a naikabil iti tangkalna, dina maipayakpak dagiti payakna. Mayarigak iti billit a nakatangkal a taraken ti mangpakpakan. Makaruarak pay ngata ditoy a tangkal. Mabalin la koma, sumurotak met idiay delivery room. Saan kano a mabalin, kuna ti nurse. Agyanka laeng ditoy ruar. Urayennak ditoy. Sige ngarud, baket. Iserrekdakan idiay delivery room. Addaak laeng ditoy. Sapay koma, ta saanak unay a marigatan. Nagsakit met gayam ti aganak. Anusam, baket. Ammok a kabaelam dayta. Sika pay a natured? Sige, umunegkami ngaruden iti delivery room. Kunam idi nga ikkannak iti kuarta, ngem dinak met ik-ikkan, Kurt. An-anuam koma ti kuarta? Ket gatgatangek met amin a masapsapulmo ditoy apartment. Kastoy kadi lattan, Kurt? Panawan ken sangpetannak ditoy. Amangan no sumurotka iti sabali a lalaki no makaruarka. Apay koma a sumurotak? Addaka met a lalaki iti biagko. Idi ngamin imbagak nga agdennata, ket nagmayatka a dagus idi imbagak nga ikkanka iti kuarta. Kunak no napudnoka iti imbagam, ngem saan gayam. Inallilawnak. No nasiribka, nasirsiribak. Ammok a kinabaknang laeng ti sapsapulem. Ngem malasmo, ta siak ti nasarakam. Ania? Apay a kasta ti adda dita panunotmo? Agsipud ta kasta met ti kapanunotak idi, inaramatko laeng ti utekko. Ay, dika maawatan. Ania ti kayatmo a sawen? Bay-am a ti pasamak ken gundaway ti mangiparangarang kenka. Agyamanak iti Apo, ta agpapadakayo a nakaradkad nga agiina. Napakapsutanak laeng, ta nagdadakkelda a dua. Panay lallaki. Medyo narigatanak. Inton sumaruno, singin met a babbai. Dika man, nagrigat ti aganak ania. Kaan-anakko pay laeng, singin manen ti ibagbagam. Kunkunak laeng met a, baket. Ala, aginanakan, tapno daraska pumigsa. Ania ti kayatmo a kanen, ta isu ti gatangek? Uray ania ditan, basta diay adda sabawna. Ala ngarud, aginanakan, ta innak gumatang. Mabiitak laeng. Napudot ti kayatko a sabaw, a. Wen, matungpal, baket. Ipalutok, tapno napudot a makadanon ditoy. Addakayon, ma'am. Apay a diyo imbagbaga? Agsipud ta adda kayatko a duktalan. Ania nga oras nga agawid ni Kurt, nana? Ay, diak ammo, ma'am. Ngem amangan no saan a sumangpet ita nga aldaw, ta dina imbaga a sumangpet, ma'am. Ammom kadi no sadino ti pagaw-awidanna no saan a sumangpet? Saan a, ta diak met dinamdamag, ma'am. Nabayag kadin a kasta ti aramidna? Nabayag met bassiten a, ma'am. Ti awanan bain a lalaki. Impiarko kenkuana ti negosiok. Ngem us-usarenna nga agbabai. Ha! Saan a mabalin kaniak. Hello, gayyem. Mangibaonka man iti mangsiput ken ni Kurt? No sadino ti pagawidanna inton madamdama? Wen ngarud, gayyem. Agpayso ti indanonmo kaniak a manmano kano a sumangpet ditoy balay. Sige, gayyem. Saankayo pay nga agpadlaw. No mapaneknekak nga adda sabali a kadendennana, idarumko ida. Okay, friend. Bye! Ania diay nangngegko, ma'am? Adda sabali a kadendenna ni sir? Dayta ti pudno, nana. Impiarko ti negosiok kenkuana. Ita, siak ti lukuenna, babaen iti pannakidennana iti sabali a babai. Isu ngata a manmano nga agawid? Kasta ti naidanon kaniak. Uray addaak iti adayo, adda pannakamatak ditoy. Ay, kitaem latta nga agpayso ti maaramidan ti kuarta. Uray adayokayo. No adda tangdananyo a mangsiput iti tao, maammoanyo latta ti aramid ti pinanawanyo. Saanko met nga ipalubos a lukuennak ni Kurt. No asino man ti babaina, ramananna ti pait ti pungtotko. Ania kadi ti aramidenyo, ma'am? Ag-date-da idiay pagbaludan. Ania ti resulta ti panangtiktikda ken ni sir, ma'am? Natuntonda ti apartment a nagawidanna. Natiliw kadin, ma'am? Asino ti babaina? Idarumko dagiti awanan bain. Isu met la gayam a manmanon nga agawid ditoy, ma'am. Ti pagsakitan ti nakemko, kuartak ti ar-aramatenna. Ta awan met inkamangna kaniak. Kukuak ti negosiomi? Ay, kasta kadi, ma'am. Kunak a no kukua ni sir ti imanmaneharna. Empleadok idi ni Kurt. Idi nagasawakami, husto met nga immayka a nag-apply kadakami kas babaonen. Kasta gayam, ma'am. Diak impagarup a dakayo gayam ti akinnegosio kadagiti imatmatonanna. Gapu iti panagayatko kenkuana, impaayko amin a panagtalek. Ngem kastoy ti isupapakna kaniak? Addakayo met gayamen, barok. Kumusta ngay ti asawam? Tata, pudno ti atapyo a singin ti annakmi. Ah. Dua a lallaki. Kunakon ket, suerteyo ti singin nga annakyo, barok. Agyamanak iti imbagayo, Tata. Nakaragragsakak ita. Talaga a kasta ti marikna ti agdadamo nga ama. Maayatanak nga agpasada, ta adda dua a mangnamnama kaniak, Tata. Ay, nagasat ti pamiliam, ta nagagetka a padre de pamilia, barok. Ania kadi dagita awitmo? Groceries, ken maikarga iti ref a pangkusina. Mabalin kadi a rummuarta met? Nabayagen a diak rimrimmuar. Diak pay masango ita. Rummuartanto, inton addan panawenko a rummuar. Ay, apay a kunam nga awan panawenmo? Adu ti as-asikasuek iti negosio. Asikasuem dagiti insangpetko. Siak ti mangkita no asino ti nagtoktok. Pulis? Sabalin sa met a ruangan ti tinuktokyo, dakayo a pulis. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinanggep ni Bea ti aglibas, ngem napaay daytoy. Kabayatanna, adda nangidanon ken ni Chris nga adda paglulukuan ni Kurt nga asawana. Iti sabali a bangir, singin ti anak ni Carmen, ket naragsak la unay ni Ivan. Iti met siudad, simmangpet ni Chris manipud abroad. Binilinna ti gayyemna a pulis. Pinatiktikanda no sadino ti pagaw-awidan ni Kurt. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asikasuem dagiti insangpetko, ta siak ti mapan mangkita no asino ti nagtoktok. Pulis? Sabalin sa met a ruangan ti tinuktokyo, dakayo a pulis. Sumurotkayo a sitatallugod iti babai a ka-live-in-mo. No dimo kayat a dakdakes ti mapasamak kadakayo. Ha? Asino koma ti nagreklamo kontra kaniak? Ti asawam, ni Ma'am Chris. Sige, kakadua. Pusasanyo ida. Saan. Didakami pusasan. Kasano koma a ni Chris ti nagreklamo, ket awan met ditoy? Ti kunam, ammonan ti kaadda ti babai a ka-live-in-mo. Manon nga aldaw a sipsiputandakayo. Ania daytoy, Kurt? Adda asawam? Kunak man no awan asawam. Imposible ti imbaga ti sinalbag a pulis. Adda idiay abroad ti asawak. Diak ninamnama nga inaramatnak laeng. Adda gayam asawam. Apay a dimo imbagbaga? Dika met nagdamdamag. Ania ita daytoyen? Inkulongnak iti apartment. Ita, Iti kulongan ti kriminal ti pakaikulongak. Pudno ngata nga adda ditoy Pilipinas ni Chris. Ania koma ngay ti ammok kadagita? Diak la koman pimmampanaw idiay awaymi. Uray simple ti biagko idiay. Ta nawayaak a kasla billit a saan a nakatangkal. Nawaya a mangipayakpak iti payakna. Nay, apay a kasta ti langam? Kaska la nauraman. Ay, diak man ammo. Kellaat a nalagipko ni Bea. Ay, simro manen ti iliwmo iti anakmo, a dinaka man la malagip. Kastoy sa ti ina. Uray malipatannaka ti anak, saan latta a makalipat ti ina. Dika mababalaw no kasta man ti riknam. Mapabasolnak kadi no kastoy ti mariknak? Saan. Agmasianak kenka. No saanmo la koma nga anak ni Bea, ibalakadko a lipatemon. Total, nalipatannaka metten. Hello. Adda kadi madamag, sir? Addan iti presinto dagiti dua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak dita inton madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawak ken ti babaina. Wen, ma'am. Addadan a dua iti selda ditoy presinto ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtakyo a nangsapul kadakuada, sir. Sinurotmi iti nalimed ti asawayo, ma'am. Nagmarket pay, sakbay a nagturong iti apartment nga ab-abanganna. Imbag ta dina inyawid ditoy balayko ti babaina. Sige, ma'am. Dayta laeng ti ibagak. Bye. Agyamanak unay, sir. Bye. Addan iti presinto ni sir ken ti babaina, ma'am. Kasta ti inyawag ti pulis. Kaduana ti babaina idiay. Asino ngata ti babaina, ma'am? No kayatmo, kuyogennak ta mapanta idiay presinto. Makitamto met ti babai ni Kurt. Isurotnak idiay presinto, ma'am. Dimo kadi kayat ti sumurot kaniak, nana? Ay, ikayatko a, ma'am, ta diak pay nakadanon iti presinto ti pulis. Agrubbuatka ngaruden ta mapantan. Kuna ti pulis nga umay kano ti asawam inton madamdama. Ibagata nga awan relasionta tapno saanta a mabalud. Masiguradok a dida patien ta nagnaedda a dua iti maymaysa nga apartment. Medyo naunday a panawen. Di ibagata a katulongka laeng idiay. Daytoy ti naalak iti tarigagayko nga agnam-ay. Nagkasangen. Hoy. Agnamnam-ayak iti sidong ti nabanniitak. Ngem malas. Isu met la gayam a kasdiay ti imbagam kaniak. Ta uray sika, ket isu ti aramidmo. Inatapmo nga immayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasionta tapno saanta a mabalud. Patienda ngata, ket awanka iti simmangpet ti asawam. Adda balayyo, ngem sabali ti pagaw-awidam. O ania, mayat kadi ti ag-date dita uneg ti selda? Dakayo a mangliliput? Honey, pakawanennak. Sika pay laeng ti ay-ayatek. Inaramatko laeng daytoy a babai, ta awanka met ngamin. Bea, sika ti babai ni sir? Ay, kuanana, diay imbagana nga agkatulongak iti maysa nga apartment. Apay a nakidennaka? Kua ngamin, inkulongnak, dinak pinalubosan a rummuar. Ania? Dayta ti pudno, nana. Patiendak koma. Idulinmo ti napasadaak, baket. Imbag la nga usaranto dagiti singin nga annakta. Imbag la ketdin, ta nasisingpet dagiti annakta. Didak unay parigaten a mangawir kadakuada. Agpadata ngamin a nasingpet. Immalakadata ti annakta. Nasingpetka kadi met? Ha? Kinayatnak kadi no saanak a nasingpet? Alaman, Sabagay, nasingpetka met a talaga. Ngem no saanka a nasingpet, amangan no saanta a nagkatuloyan. Saanen a maibabawi ta agin-innayatta. Sa maysa, dagiti ubbing ti talgedta. Isuda ti bunga ti ayan-ayatta. Ad-adda itan nga aggagetak para kadakayo amin. Ay-ayatenka ken dagiti annakta. Kastaak met, lakay. Ay-ayatenkayo kadagiti ubbing. Ket ikarik nga agnanayon daytoy a ragsaktayo, baket. Agpayso kadi ti imbaga ti babaim ken ni Nana Carla, Kurt? Ah? Saan. Agul-ulbod dayta a babai. Katulongko laeng dayta. Ayupka a lalaki. Kitaek man no asino kadata ti patienna. Ania kadi ti kayatmo nga ibaga, babai a Querida? Katulong nga agpayso ti imbagana kaniak, ma'am. Kunana nga adda trabahok iti apartment, ngem intangkalnak a kasla billit. Ania ti kayatmo a sawen? Nagbalinak a balud iti apartmentna, ma'am. Kayatko ti pumanaw, ngem no mapan agtrabaho, ilakna ti apartment, diak makaruar. Naaramidmo dayta iti maysa a babai? Pudno dayta, ma'am. Inosenteak. Pagawidennak koman idiay away a naggapuak. Ni Sir laeng ti paikulongyo ta manangallilaw. Nana Carla, kayatko nga agpalawagka. Ania kadi ti ipalawagko, ma'am? Apay nga am-ammom daydiay a Bea? Adda idi ti aldaw a naulaw ni Sir idiay terminal ti bus. Nairana kano nga adda idiay ni Bea. Isu ti nangtulong ken ni Sir a napan iti doktor. Saan ngata a rasonda laeng dayta? Gapu ta awan pakidagusan ni Bea, ta damona kano ti umay ditoy siudad, nakidagus pay laeng idiay balayyo. Talaga kadi nga agdadamo ditoy siudad daydiay a babai? Wen siguro a, ma'am, ta adda pay bagahena. Awaganna koma ti gayyemna nga adda ditoy siudad. Ngem nakitana ni Sir a naulaw, isu a tinulonganna. No kasta, pudno ti sasawen daydiay a Bea? Inkulong kano ni Kurt? Dayta ti saanko nga ammo, ma'am. Sige. Subliak ida. Awananka iti bain, Kurt. Gapu ta awanak, nangalaka iti kasukatko. Nalipatam kadi a dayta naganmo a Kurt ti inkamangmo laeng kaniak? Dinak koma met paibalud, honey. Pakawanennak koma. Pangaasiyo, ma'am. Isanudyo koma ti darumyo kontra kaniak. Ta nagsagabaak met iti sidong ti asawayo. Dinak met inarem. Ngem nakidennaka iti asawak. Saanko nga ammo nga adda asawa ni Sir. Saanko met nga inayat ti asawayo, ma'am. Inkulongna. Kasano itan, Kurt? No idarumnaka daytoy a babai, gapu iti panangikulongmo kenkuana, ad-adun ti kasom. Ha? Saanak nga agdarum, ma'am. Umanayon nga isanudyo ti kaso, ta agawidak idiay lugarmi. Saanakon nga umay pay ditoy siudad. Pangaasiyo, ma'am. Maasianak met ken ni Bea, ma'am. Damona ti umay ditoy siudad, ngem kasdiay ti nagbanaganna. No maminsan, madi ti basta pumanaw iti pagtaengan no saanka a sigurado iti papanam. Awan met laeng kas iti pagtaengan a pagnaedan. Sabagay, kunana ngamin kaniak nga immay kano ditoy, ta agbirok iti trabahona, ta nauma idiay away. Kasta kadi. Kaasi met ngarud no kasta. No la ket inkarina nga agawid idiay lugarda, pagawidenyon, ma'am, kaasi met. Nakitak met ketdi ti napudno nga idadawatna iti pammakawan. Siakon ti dumawat iti pammakawan, ta nakaduak met ditoy iti apagbiit. Ket nasingpet met, ma'am. Gumatangak man iti asukar, balasangko. Mabiit laeng, nana. Ay na. Nagmayat ket ti garakgak dagiti annakmon dita uneg, balasangko. Ah? Wen, nana. Bassit laeng a ray-aw kadakuada, aggarakgakdan. Addada a dua iti uneg ti cribda. Adda siguro ni lakayko iti ayanda. Ni gayam amada ti mangrayray-aw kadakuada. Isu a naggagarakgakda. Ah, wen, nana. Basta sumangpet a napan nagpasada, dagiti dua ti sanguenna. Kasla saan a nabannog. Pakakitaan a nasingpet kadakayo a pamiliana. Wen, nana, saanko a pagbabawyan ti pannakiasawak kenkuana. Nadungngo kadakami nga agiina. Ay, nagmayaten a kitaen. No ti lalaki ket ti annakna ti ammona a kitaen no kasdiay a sumangpet. Kasano ita daytoyen? No dinak pakawanen ti asawam, diak la ketdi kayat ti makulong. Sika koma laeng ti makulong. Apay a kella ta simmangpet a dina imbagbaga? Amangan no adda nakaidanon kenkuana, isu a nagawid a dina imbagbaga kenka. Nalabit a kasta. Asino ngata ti awanan bain nga umapal? Saan ngata a ni Carla? Apay, ammona kadi nga inkulongnaka idiay apartment? Kasano koma nga isu ti nangidanon iti asawam? Asino ngata ti nangidanon? Dina met nga agpayso ammo. Amangan no adda gayyem ti asawam a nangidanon kenkuana. Inyawagda ti kayatko a sawen. Ay na, nakaay-ayat dagiti singin nga annak da Carmen. Umapalka kadi? Ay, saan met. Masayanganak laeng. No koma saan a binasted ti anakko ni Ivan, isu koma ita ti agnumnumar iti kinasingpet ken kinagaget ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat. Wen ngata, no apay met nga imbaga ti anakko a nauman iti biag ditoy away, binastedna gapu iti kinamannalonna. Nauman a, ngamin, adda sadsadutna. Wen ngarud. Ay, kasano met ngata itan diay anakko? Tapno dimo met kuna, padasenta ti mapan idiay siudad. Agpaspasarakta wenno agreportta kadagiti pulis ta birokenda ti anakmo. Agpayso, kaduaannak a mapan idiay siudad. Wen, ngem agurnongta pay a. Narigat ti mapan idiay siudad a kurang ti kuartata. Pudno kadi ti imbagam nga agawidka idiay awayyo no ibabawik ti darum? Promise, ma'am. Diakon kayat ditoy siudad. Ita laeng nga immayak ngem naisagmakak. Saanak met ketdi a dakes la unay tapno ipabaludka ta inosenteka. Agyamanak no maawatanyo ti napasamak kaniak, ma'am. Nasingpetkayo gayam. Ngem apay a linukonakayo pay ti asawayo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napaay a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.